West Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Ulukunchi Tiwari Cultural Complex along nini apharman ingdeng 17 Langkhon Puja mesen pen pachunpon. Bangso ahut meiphu pen aluhi atum aphan kepachini apor enpon. Mei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar kachetongdun along manpeng aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro, Karbi Anglong Autonomous Council EM Veterinary and Dairy Farming Department Diuphing Maslai, MAC Avijit Kro, Karbi Anglong Autonomous Council MAC Phengphiga Rengma pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Jaimek along Karbi Anglong Autonomous Council EM Art and Culture Surjya Rongphar pen jumesen Tiwa akhei atum jutang anat kachingthurdun thekji aphan lamthe jaipon. Lasonsi prekjam arong mate aterang pen nangkachetongdun arat atum setame Langkhon Puja lapen nimso kirung lasonsi sok kirot pen kekan heihui ta paklangpon. Lasonsi kejutsi arni MAC Avijit Kro kachetongdun ahut Tiwa akhei atum ajutang pen danglok pindeng sumpot kepangchopon thek aputhak kachoro pajirpon. Ilitum ason Karbi akhei asonsi Tiwa akhei tame akhei so, lasi ilitum kedo ta do, ave dak ilitum Karbi Anglong alongsi kongdung atum along dolo. Laso angbong pen ilitum ajutang jutang lason ma lason selam ilitum tame jutang jutang culture pen chenglok kadokave kepare keklem ta nang kacherap, cheto pen si dolo. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame halabangso ajutang jubat along Tiwa Langkhon Festival ke atum alangtum kedo chihik jam joni, laso festival kepado ta Longkhom pado nangkoklo. Lapu Langpher along dolo, Rongkhang along dolo, dak Amri, Chinthong lo ba Duar Amla ahavar pangrumpet pen pado nangkoklo. Lasi alangtum tame itum koson ma Karbi atum ason methang ajutang jubat elam ipi lapen pindeng sumpot kepareng verji aphan kachesong alangtum ta laso a movement, a cultural movement si alangtum ta ponlo, lasi halabangso along itum ta kacherapdun kenangsot, itum kachinglit, jutang kachinglit ta do, pindeng kachinglit ta do, lasi itum kadokave chingrumpet pen labangso keklem along ke cherapdun si me pulo, lasi la-an sose keklem kedam thekji aphan pu Maslai akehai lo, pen ako Tiwa Cultural Society alangtum ta ahirjume piponlo, lasi. Pini lo, 31st October, last arni lo. Ini pini ke itum Longkhom si, mane Langkhon Festival padolo lake, Langhin Homosti Selavar arong lo. Second ke patumi Rongkhang Kawimari sini dah. Third day. Lasi itum non Karbi Cultural Society non Zonal Festival punoi ba Taralangso Festival noi, lason model asonsi itum dak Tiwa culture aphan kosonsi mane pareng ni, pangtang ni, apharman si itum non kechenglo, non ke ningkan 17 plengtanglo. Ini ke Langkhon sopu lahei festival abang ke rong arlo si ningkan tinta mane methang methang arong si lahei ke dobom. Seta netum theklongbomlo, lahai pen ke oe kimi atum abang ke mane interest ke-en abang ke kompik asonsi dokoklo. Tiwa atum asamadhi pu lason si la Tekasang along Pangthai Rao pu si itu la da mane non ke lahai ta practice ke kompiklo, aphrang ke hala samadhi arlo si mane mekyang lam pen ke hala ningkan isi ke penang kan latum niyom niti. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.